soon to follow. Bye-bye. Milet, God bless. Alright, hi Ma'am Milet! Hello, salamat po sa pag-ampon sa akin pansamantala sa inyong tackle to lunch last year. Salamat po sa pagiging mabait na mami sa aming mga bagong teachers. Salamat po sa mga advices. God bless you more! Mwah! Thank you, Ma'am. God bless. Hi po, Mamilet! Good day po! Nagpapasalamat po kami kasi marami po kami natutunan sa iyo. Especially po nung grade 9. Maraming salamat po. God bless you and we will miss you po. We will miss you po. Mwah.